Nemai anui mina hangkatpeu, ning daulakbe gîngchibe zai lun gaichibe peu rasam anui ’ngking gu lei. Chize Josepbe rasam lei. Nemai ge anui Josepbe ringting ’ndaigum lungwang mei, pe sin perin tew ze ’ngking wang gu lei. Joseph rasam Genesis gene chu de lei. Chige raw gaibe ge Jakob ne ’nchâlangbe na hangkat lei, kacheu lei. Pe peu Jakob ne pe name haimena ruagene Joseph du hungka'ntew lei. Pelam â ne pa kechîng chai ne, pa ne ’nchâlangbe pui Rachel dagene lungwangbe ziegene. Pe peu ne Joseph chu pe name leine ruagene hungka'ntewbe chî ’ndupatbe chui â, pa ne Joseph du pe mi hungbe zai chamcheibe mechuapuitiebe pei gaibe gene chî kami de lei. Chipau mechuatiebe du pe giak kekie ze bambe mechuapui acheube du ku lei. Aipau mechua zene Joseph â pe sime ruage chamchei lei be teiliabe kat lei. Zai aipau mechua pei gaibe gene pe sime ruage penui lungwang chang ta dibe patchu di de lei. Jakob ne pa kehungbe ka'ngkeube mechuatiebe pei gaibe runne mak ze, Josepbe pe mang kat ge pa benai pe sime bau mekum kei ze bam de lei. Zai lokat ne pe gu mekum ze sap ’nzei zut ti de lei. Zai kêdabe mekum leine ze wangherua lu ze chipau mekum taige kei'ngkum kam gai di de lei. Aipau mang gene teiliabe rimba â Joseph pe sime reige reziechi ze lung gu lei be teiliabe de lei. Chiziegene pe sime ramme penui lumpum de lei. Pa kenabe mang ze mihing ka'ntewbe ’mmi kadai de lei. Josepbe mang gene naimik hekeu zai hegi 11 pe taige wang lu ze keikeu ’ngkum rim bambe ngau de lei. Aipau mang rimba zene pe sime ramme runne mak ze pe pui pe peume du nai kat â pechu keikeu gu lei be rangliabe de lei. Pa ne aipau mang ranggaibe luage pe sime mi meu bambe ze ngau gai lakbe riâ chang di de lei. Pe peu Jakob lei ze pechu hungsang bam leu du pe mang seu gai lu ze pe ning ga di de lei. Leu du pe lung ge Josepbe mang ze mâ kat â mâ chamcheibe zai mâ ka'ndube kat lei be lu gai de lei. Leu du Joseph du pe peu ne hungka'ngkeube benai pe mang ramme chigaibe luage kakeleube dibe pat ra tewpat ti de lei. Pe sime ramme penui ning ga sang bambe ting ge, penui peu Jakob ne Joseph du pe sime kedeume kemeirei bamme du ’ngkiapie ra lang gai de lei. Pe sime hangge penui ning ga bambe penui kinapeu du penui ba sing ne tew'ngga ra hangge pa ’mpuiyibe ngau di de lei. Joseph kedeume ne penui tailam tatwangbe ngau kap dege, pechu daigumme tewchat ra mei ze heki lu ze tewchat ra tewchu di de lei. Leu du penui ruage chînglangpeu Reuben ne acheu sa ze, tewchat ’mpia gai mak ze rehum kuiki ge tuâ gai lu ze chige sâudiak gai bi ke lei, ze rang de lei. Penui heu hekî ze bambe luage, Ishmaelme heli kahedetme Ijip tat ra tatkeube ngau de lei. Chipau luage, Josepbe sipeume ruage hangkat pe zi Juda kacheupeu ne sa ze, anui pechu chige chai ra kaidiak kai ra suana, heli kahedetme dage zua gai bi ke lei, ze rang de lei. Pa rimba â ne, penui kina Joseph zai tewpat gai mak ze, penui tai gene lutuâ di ra hang ziegeneu. Penui haimena hezua lu ze Joseph du hegei rangkâng ’ngkai hangge zua gai di de lei. Chidezai peize kebangtew ze pa kaningbe gene chamchei ze hereu ze lung ra hang ziegeneu. Zai penui zuatuâ dibe sambia ra hangge, Joseph gu mechuatiebe kemei zai ge sum gai lu ze penui peu tailam teiwang ze, pa ne hunglangpeu Joseph du hênamkau ne tew de lei ze rang gai bei de lei. Jakob seugap kai lu ze, peduangga kesang di ze, pe lungsing gene hap ze, mi kêdame ne pechu tum ra peumeu de lei. Zai Joseph du â Ijipme nguatat lu ze, Pharaoh ki kuabepeu Potiphar ki ge zua gai bei de lei. Joseph ringting luakat ne tewkelei gai ze bam leu du, Hera ne ka'nchâbe ze keli zat mak ze bam de lei. Joseph ne kebang chang ze bam leu du, pa ne tewbe leine ge pung ze sa ze bam de lei. Pelam â ne Hera ne pechu rei ze bambe ziegene. Zai Potiphar ne chize ngaupat ti de lei. Josephbe tâtew ge pungpatbe chigaibe luage, Potiphar ne Joseph du pe ki pelane peireige pe suitew ra rezie pei gai bei de lei. Zai Josephbe gu rezie kang gene Potiphar ki ze pung ze sa ze bam di de lei. Pelam â ne Joseph ne deitau gaibe leine ge Hera gu hingnam wangdibe ziegene. Leu du Joseph gu kengambe ringting lungtau ra deu ze bam rei de lei. Pelam â ne Potiphar nâu ze Joseph pe pum yibe zai rahang yibe ngaupat ti de lei. Joseph du tâsiabe tew ra kiam ka'nsui de lei. Kane Joseph â ne ziemmena ka'ntingbe kau changbe ziegene pheu gai mak de lei. Pa ne acheu ze kakak de lei. Daigum ze I tâ kesiabe Hera ne lu gai lak langbe tewchi ra lau. I â ne Potiphar benai Hera du runne ’nggua ra aige bam lei ze kak ka'nsui de lei. Joseph â ne tâ kesiabe tew dizai â, Potiphar benai Hera du ka'nggi de lei be pe lung ge kaising gai lu ze bambe ziegene, keduaibe gene sap'ntiprip lu ze bam de lei. Leu du Potiphar nâu ze Joseph ne rangbe ze mâ hangge lu gai mak ze, nai kat â ne Joseph kilung ge mâ tâtew bam ze, Potiphar nâu ne pa mechuatiebe chak lu ze pe tai ge zei ra ku de lei. Chipau luage Joseph pa mechua pe ba ge sâu gai lu ze heki gene helame paktat ti de lei. Chipau luage Potiphar nâu pe lumpum benai pechu tewkangngam gaibe ning lu ze Joseph du herat ’ndam gai ze, pechu Joseph tew'nsia ra tew lei ze rang de lei. Pa mechuatiebe teilia ze, Ni aize pa mechua lei, pa ne achu mâ kesia tew ra ’nran ze, I ne ’nrung gai bei dege paktat ti de lei, ze rang de lei. Potiphar ne chize seugap lu ze pe ning ga kesang di de lei. Mâ du kêdabe kemat dai mak ze, Joseph du kebangki ge tuâ gai di de lei. Pa kenabe tew ze Josephbe mâ du pe mâu ga ze, kenu lungbe gum ze, kahereube ringting ge lung ra tewpat dai di de lei. Leu du Joseph ringting ge Hera ne pa kahereube zai ’ndeu ka'ndakbe hi leine ge du Hera ne sauzat gai mak lei be teilia gai kadai de lei. Pa kebangbe ki ge bambe lua du, Hera ne Joseph du da ze bambe ziegene, kebangreibe peu mikngau ge Joseph du ’nchâ ra tew gai bei de lei. Josephbe pelingtewbe benai ka'nchuibe luilung ze ngau lu ze, kebangme leine reige pe suitewpeu chang ra tew gai bei de lei. Potiphar ki ge bam tingum ze, Joseph ne deitaube leine pung ze sa ze bam di de lei. Chipau ziegene, kebangki reibe peu ne du, Joseph du mâ ta leine ge ’nnumtew ze bam de lei. Zai kebangki ge bambe ting du, Joseph ringting mâ chamcheibe kakelibe kat tew gai kadai de lei. Pharaoh kangge tâtewbe hangna, Pharaoh gu hepiak pualiebe peu benai tingku langbe peu du kebang ge lang gai de lei. Zai penai hangna, penai mang ’nningchî makbe mang ka'mmi de lei. Chipau luage Joseph ne penai mang ka'mmibe ze Hera dagene wangkau lei be chî lu ze, penai mang rimba rang gai gu lei ze rang bei de lei. Hepiak pualiebe peu mang ’ngking lu ze, Pa ne sa keli gai ze, Nang â nang ne tewbe tâ luî ge tew dai gu lei, zai tingkulangbe peu du â nang chu â tewchat ti gu lei, ze rang gai bei de lei. Penai hangna mang ranggaibe ze pethâu siak ze pat ti de lei. Hepiak pualeibe peu â pe tâ luî ge luchu gai dai bei de lei. Chipau luage Joseph ne pechu rang ze, Nang heguang taige wang dezaine achu ngai se lau, zai pechu pe mâu ga ze tewsabe rangchang gai lau, ze kenui gai bei de lei. Kane heguang piak pualeibe peu â Joseph rangbe ngai zing di ze, tingkum kena bam wang di de lei. Joseph â ne Hera ne peigaibe hî du kuâ ze kebangki ge bam bam de lei. Tingkum kena kebangki ge pechu ngai di ze bambe ting ge, Pharaobe mang ’nningchî lakbe mî ’ndua zeu ze, mî ze pelung hereu ze bam de lei. Pe mang gene ketum peleu yibe sena du, peleu siabe sena ne ’nzuatuâdibe ngau, zai hemeubui isangbe du hemeubui siabe ne ’nzuatuâdibe ngau de lei. Pharaoh gu kahekame zai chika'ndingme ne pe mang rimba rangkeli chi lak ti de lei. Chiziegene Pharaoh ze pelung hereu bi bi di de lei. Chipau lua sing ge heguang gu hepiak pualeibe peu Josepbe du ningtuak wang lu ze, Pharaoh dage Josepbe hemang rangkeli chibe rangchang gai bei de lei. Chize seugap gaibe luage, Joseph du kebangbe ki gene lupat lu ze, duipia'nchi lu ze, Pharaoh dage teiwang de lei. Pharaoh ne pe mang ranglia gai de lei. Chize seu lu ze, Joseph ne Pharaohbe du acheu rang gai rai de lei. I ne hemang rangkeli rabe ze, I tewchibe ne mak lei, kane Hera ne a ranchi hang pei gai lei, ze rang de lei. Zai Joseph ne pe mang rangkeli ze, hemang kena ze pa rimba kat lei. Pe mang gene ’mmibe rimba â, Ijipme tingkum sena lung yi ze kegeu ga ze lung gu lei, zai tingkum sena chang dezaine herakum kechibe wang gu lei. Chidaze ziemmena kaningchingbe kau du tingkum sena ketew kesak kiebe luage kai'nduikuâ ra kelang gai ra nang gu de lei, ze rang de lei. Chidezaine herakum wang dezai penui hereu mak ra hang ziegeneu. Pharaoh chize seugap lu ze Josephbe kaningchingbe benai mâ riamchibe du ze pelung wangchang kesang di ze, Joseph du Ijip heguang kedei leine reige laksaibe pakenabe peu hangge sum gai bei de lei. Joseph kebang chang bambe gene reziechibe ziemmena Pharaoh sinbe tew ra ngau di de lei. Pharaoh ne pengêudibe baruaine benai mechua pe mi hungbe kai gai bei de lei, zai pe guang ge kechak tew ’ntew gai de lei. Ai pelane tewgaibe rimba â ne pe dage rezie peikam gai de lei be liagaibe tâ de lei. Joseph chu ketew kesak leine reige pe suitew ra rezie pei gai bei ze, tingkum sena penui dei ge kegeu ga bambe ting kai'ndui ze wang rabe herakum tingkum sena hangge kaigekua ra rang gai bei de lei. Joseph rezie chi ze bam ra tewgaibe ze, peringting ge Hera ne pehinsangne pie la lei be liagaibe kat lei. Pe hangge rezie chibe ngau lu ze, Ijipme du hereu gai rabe gene ripat gaibe runne mak ze, pe kiname du ’nnum mak zingbe gene ngua hedau dai ra du pa ’mpuî teleu gai daibe chang de lei. Tingkum sena ketew kesak tew ra kie ze bambe ting ge, Joseph ne kedei gene tewpatbe leine ’ngkuamî ze ’ngkuagit gai de lei. Chipau chang herakum wangchu gap gai dege, Ijip lungge runne mak ze, pe huaziege bambe kedei leine ge du kahereube wangchu di de lei. Chiziegene ziemmena leine Ijip ge Joseph taigene ketew kesak lui ra wangchu di de lei. Zai herakum ze Kanaan kedei changbe wangchang di de lei. Chize Joseph kiname lungbe bam de lei. Ijip ge ketew-kesak luîtew rabe bam la lei be Jakobbe seuchang di de lei. Dadege pa ne pe name rehangme ramme du tat ze ketew-kesak luî ra lang gai de lei. Kane pe name ruage henalangpeu Benjamin du â lang gai mak de lei. Pe sime duî â penui kina ’nda penui kebang hang zuagaidibe peu ne Ijip ge ketew-kesak peireige rezie tei la lei be chî mak zîng ze wang de lei. Aigene Josep rasam ze kedat da tat ti gu de lei. Pelam â ne Hera ne kedagaibe tewpui gai ra, zai ziemmena ne tewkedat gaibe leine tewkeli kam gai dai di de lei. Josep sime bau Ijip ge ketew-kesak luî ra wangchang gai dege, penui â penui kinapeu luî chî ta di de lei. Kane Josep â pe sime du ngau kap gaibe luage, penui châu mei be chî di de lei. Leu du Josep ne pa châu mei be rang mak ze, penui ’ndagum bam rei mei, keli di mei be pedeu pie ra sap gai de lei. Pa ne penui du samsiabe ne sa lu ze, Nangnui heram kimpieme kau lei, ze rangchi ze rang de lei. Leu du pe sime duî ne acheu sa ze, Anui â heram kimpieme mak lei. Kanaan gene ’nzei ze penui kiname hang ketew-kesak ’nnu ra wang lei, ze rang dai dai ze bam de lei. Leu du Josep ne penui du rang ze, Nangnui samsang sa lei be chî ra, nangnui kina henalangpeu Benjamin du nguawang lau, ze rang de lei. Penui ruage hangkat Simeonbe du bam kuâ ra kaidiak kai lu ze, kedame leine du â ketew-kesak pung lu ze, Kanaanme helatwang dai ra lang gai bei de lei. Penui put ge ’mbaine ze penui gu hegei rangkâng ketew-kesak mi hang peibe kai gai dai bei de lei. Pe sime penui put heipat ze hegei rangkâng ngau gaibe luage hing ze kedun di de lei. Penui ne acheu sa ze, Pa ne anui du kahegame hang ning gai lei na daigumme tew ra lau, ze penui hing kesang di de lei. Penui Kanaan wangchang lu ze penui peu Jakob du Benjamin du nguatat ra rangbe rasam rang gai bei de lei. Chipau luage Jakob ze pe lung hereu kesang di de lei. Pelam â ne Benjamin ze pa ne hunglangbe pui pe nâu Rachel lena hangkat gap ne bamdiakbe changbe ziegene, pe hangge aigumme tewkahereube zai tewchatbe wangsi gai dai ra ning gaibe luage pe lung pang di de lei. Leu du Hera kum ze chi kesangbe ziegene penui Ijipme ’nnu ra tat dai mak dau lak di de lei. Jakob ne Benjaminbe du pe gu kela Ijipme gu laksaibe hangge kaiteri ze lang gai de lei. Chidezaine peize ngau'nggia gai ra hang ziegene, pe sime dui Benjamin du ngua lu ze Ijip wangchang gaibe luage, Josep ne pe ki ge lube teseu tew ra penui du kû gai de lei. Pe sime dui â pa châu mei be chî mak ze, penui du teleumi ze teleu gaibe du ning dau lak ze bam rei de lei. Kane Josep â Benjamin du ngau kap gaibe luage, bam dau lak di ze helame tat ze hap ’mbai di de lei. Kane pa ne penui du kapedeube ze luai gai mak rei de lei. Penui ketew-kesak tew luai gai dege, hegei piak Benjamin pung rabe put ge kai ’mbai gai ra pe gu tâtewme du rang gai bei de lei. Pe sime bau tat tibe mâ tie ge mak ze, Josep kangge tâtewme bau ’nsamie lu ze, penui ne hegei piak kahegabe hang ’ndam gai bei de lei. Zai penui pungbe put ge pie gaibe luage, Benjamin put ge laleube ngau lu ze hing kesang di de lei. Penui Josep tailam wang dai lu ze ’nggia gai ra kiam de lei. Zai Josep ne penui kina Benjamin du kebang hang kaidiak ra rangbe luage, penui ne, Benjamin kelei ge Judabe du kebang hang lu le lau, ze kiam de lei. Chigene Josep mâ kat â chîpat ti de lei. Penui ne penui kina kelei ge kêdabe du tei ra peibe ngau gaibe luage, penui ’ndagum pechu kebang hang zua gai benai ’nzua tâ de lei be Josepbe chîpat ti de lei. Chuna â ne penui samsang gene sa zai penui kina hang yi rabe chî de lei be ngaupat ti de lei. Chipau luage Josepbe pe runne pechu telim lak ti ze pe sime suage pa châu mei be ranglia gai de lei. Pa hap'nchi ze hap gaibe luage, Pharaoh ki ge kilungme leine seu di de lei. Pa ne sa'nchi ze sa ze, I Joseph lei, a peu ring la rei mei, ze ka'nneu de lei. Pe sime ramme penui duangga di ze samsa rabe lam chî ta di de lei. Pelam â ne penui suage sap bambe peu ze ’ndage penui ne zuatuâdibe penui kina lei be ’nnum tew ngam lak dibe ziegeneu. Leu du Joseph ne penui du rang ze, Nangnui runne nangnui tewgaibe du ning heli lu ze, nangnui runne nangnui ning ga zai nangnui lung mak ze bam se lau, ze rang de lei. Pa ne acheu sa ze, Hera ne achu aige lang gai ka'ntuâ kau lei. Chidezai nangnui du ripat zai ziemmena kekieme ka'nzeibe gene hereu ze lung ramme hangge keteu-kesa kai ’ngkua gai ra hang ziegeneu, ze pa sa de lei. Joseph ne penui tâsiabe tewgaibe hekum ruî ra ning mak ze, Hera ne daigum ze pa lungwangbe leine ge nguada ze bam mei be chî de lei. Pa ne pe sime leine du pam lu ze hap ze bam de lei. Chipau chângge peize penui du Kanaanme heli wang dai lu ze, penui peu zai penui kiduîme leine du Ijipme nguawang ra rang gai bei de lei. Pharaoh ne Joseph pe sikiname du ngau hedau dai lu de lei be seu lu ze, pe suiyi ze Ijip ge kedei yilangbe bâm ge pe kiname du peize lung ra pei bei de lei. Chidadege Joseph ne pe sime du hekuntimriang ge keteu-kesak tew yibe leine kai lu ze Kanaanme wang dai ra lang gai bei de lei. Penui peu Jakob ne Josepbe ring lu ze Ijip pelane reige rezie tei ze la lei be seugaibe luage pe suiyibe sangngam lak ti de lei. Jakob ne acheu sa ze, A lung wangchang de lei, a na Joseph ring la lei be seu lu zeu, I chai makbe luage tat ze pechu hedau gu lei, ze sa de lei. Jakob Ijip wangchang gap gai dege, Joseph pe peu du hedau ra pe suiyibe mikdui pung lu ze pat de lei. Penui haimena hangge penui suiyi ze hapbe hi chang di de lei. Pelam â ne tingkum dai kie ge desui ze, Joseph ring la mei, chai di mei be chî mak ze, lungreu benai gadibe sit ning lu ze, penui lungteu ze bam gai dibe ziegeneu. Joseph ne pe peu Jakob du Pharaoh suage nguawang lia gai bei ze, Pharaoh ne Jakob benai pe kiduîme pelane du Goshenram Ijip ge kedei yilangbe bâm ge lung ra pei gai bei de lei. Israelme leine Joseph ne reibe kang gene lungyi lungheu ze lung di de lei. Kane Joseph rasam ze pe kiname du ngua lu ze lungdibe gene luai gai mak rei lei. Hera kum ze luai mak bambe ziegene, Ijip taige lungguame ramme Joseph taige keteu-kesak lui ra wang bam rei de lei. Penui gu kechak rangkâng teikam gai dege, Joseph ne penui gu kauruine du keteu-kesak hiak ra pheu gai bei de lei. Zai penui gu kaurui leine peikam gai dege, penui gu kedei du peichu di de lei. Zai nâlangbe ge penui runne penui du pe gu kebang hangge peipat gai de lei. Joseph kaningchingbe rezie kang gene Pharaoh ze Ijip kedei pelane, zai penui heurâ pelane pe ba kangge wangkam di de lei. Joseph ka'ntingbe zai tâtewchibe rezie gene pe kiname du nguaherua lube runne mak ze, Ijip pelane du ripat ngam lu de lei. Pe rasam gene Hera tâtewchibe benai lun gaibe ge peranchibe la lei be liâ’ndi ze liâ gaibe kat de lei. Joseph rasam ze Bible ge peranchi langbe kat chang, zai pe rasam gene teilia gaibe, anui ringting muilang zai hereulangbe hige du, Hera â pe tâtew lamui lei, zai pa ne kedagaibe â ne anui ne kaningbe suane du di ze lamui lei be liâ gai de lei. Zai aipau rasam gene keneibe kelunbe gu peranchi, zai Hera pehî ’nsangne anui du pie ze ngâ la lei be ranglia gai de lei. Josepbe rasam aize chidau lubuibe gene pelane sa chang mak leu du, chidau lubuibe riâ zeu ze sa gai de lei. Saibe ge sa mau dibe, chang kadibe bam tau na, Hera benai nangnui haimena ne lun gai lau. Aize anui haimena ne chize bambe rasam de lei. Leu du, aipaube rasam gene anui zu tew ’nrak kai dai ze, Josepbe ’nting aibe gene, zai Josepbe ne samsang tew aibe gene, pe ki ge hingnam wang dai, zai pa bam ai bam leine ge, pa ne ngua bam aibe ziemmena leine dage hingnam wang ra, zai ne hezat katme ’nzei herei ze chai di ramme zu ripat kaibe, aize anui ngau lu de lei. Chiziegene anui haimena, pa ne bambe ge, pa ’nchui ge, ’nting ze, zai ne samsang gai dezaine, Hera ne anui zu lei ze teichuai gu lei be, anui ning a lu ze, anui ’nting ze, zai ne ’ntia ze haimena lung bam ra tew kei lei be haimena zu aigene rangsie kedai da. ’Ngking gaime haimena reige peize Hera ne hingnam gaibe chang lau. Amen.